Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya teng kaw na 2023 ning, September 30 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw gasat gala shiga, masat yang 16 balik jawng yu hpawng galaw ai shiga hte, Mai Ja Yang muklum kata gun rai manu ni shawoi na hta grau rawt nga ai majaw, ginra masha ni yak hkak nga ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, masat 25 dap nawng dap dung makawp maga ginra kaw, September 30 ya shani, Shanhtung bum kaw na yu wa ai Myen hpyen gumshem ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga ai re. Shanhtung bum kaw dap dung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 437 kata na hpyen hpung langai yu wa ai ten, Numlang hte Uhtan Yang lapran kaw KIA hpyen hpung ni hte hkrum nna, ang katut gasat poi byin ai hta, KIA hpyen hpung kawn padang dip la lu ai lam re hpe chye lu ai. Shanhtung bum gaw Alaw bum hte matut ai bum langai rai nna, Myen hpyen gumshem dap a hpyen n-gun 200 jan grup yin ding yang nga ai shara re. Dai shara gaw KIA hpyen hpung ni hte ni kahtep dik ai hku nna nga ai hpyen dap ni re majaw, lahkawng maga hpyen masa sadi maja hkat nga ding yang shara langai re hpe mung sagawn chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Mungchying Up Hkang Dap kaw na woi awn hpaw ai masat yang 16 balik jawng yu hpawng hpe September 30 ya jahpawt hkying 9 aten balik ning awn gawk nu kaw galaw ai lam nga ai. Hpawng lamang hta balik makan dap matsun du daju, ladu up jum, gumrai sharoi kaw nna hpawng hpaw hkalum ga shaga ai lam, Laiza muklum balik dap dabang reng du jum, nga lang myu htoi awng kaw nna jawng a sumtang hpe tang madun ai lam, dai ni jawng yu sai jawng ma marai 71 hpe jawng yu lakmat shagrau ai hte, ningtawn jawng ma ni hpe kumhpa shagrau ai lam galaw ai re. Mungdan langai mi kaw tara upade ka-up ai lam n nga ai mungdan gaw balik gawng kya ai majaw re. Dai majaw balik dap hpe hpaw shabawn dat ai a yaw shada lam gaw, mungchying sha ni yawng akyu ara hpe makawp maga gun hpai sa wa na matu yaw shada let hpaw shabawn da ai re majaw, dai ni jawng yu sai jawng ma ni yawng mung, mungchying mung shawa ni yawng a ntsa, tara rung ni a lakung lakap, shingdep shingtau tai nna, tara rap ra ai hte magam bungli ni hpe galaw sa wa ga nga nna, DDA lit hkam, du daju Lahpai Zau Raw, jawng yu shatsam mungga hta tsun ai. Mungdan langai mi n chying n ring re lam, tara upade hkup lam n nga ai ngu gaw, balik gawng kya ai majaw re nga, nanhte mahkawn gaw lawm ai, ngai tsawm sha tsun da. Dai re ai majaw, ndai anhte a balik dap hpe hpaw shabawn da ai, hpaw shabawn dat ai yaw shada lam mung ndai re. Mungdan mungchying sha uhpung uhpawng ndai gaw ai, anhte Wunpawng sha n mu yaw, mungdan mungchying sha, mungchying sha nga jang, anhte a mungdan kaw nga pra ai, nga manga, pra mapra, anhte a mungdan kata nga yawng hpe tsun ai. Mungdan mungchying sha uhpung uhpawng a akyu ara hpe makawp maga, gun hpai sa wa na hpe madung yaw shada let balik dap hpe hpaw da ai. Balik jawng hta asak 18 ning a lahta ramma ni, nanghpam lusha n jai lang ai ni, hkamja zalat ai ni hte, laika tsang yawm dik, tsang matsat du ai ni hpe hkap la sharin ya nga ai re. Dai ni na balik jawng yu hpawng hta saw shaga da ai hpung woi sara ni, magam dap makan dap shagu na lit nga ai salang ni hte, jawng ma kanu kawa ni yawng, marai latsa daram sa du shang lawm ai lam rai nna, hpawng hta hpyen hprim madun ai lam hpe mung, laksan galaw ai lam nga ai re. Balik jawng hpe lai wa sai 2003 Jun shata praw 10 ya shani kaw na hpaw hpang wa ai rai nna, dai ni du hkra jawng yu sai jawng ma yawng, marai 800 jan nga sai lam, shi sawk Labya Amyi tang madun da ai. Myitkyina Manmaw kaw nna gun rai hte n-gu malu masha ni hpe wang lu wang lang htaw ginlen ai lam n lu galaw mat ai majaw, Sinpraw ginwang ginjaw kata gun rai manu ni grau grau rawt wa ai nga nna, muklum kata nga bungli galaw masha ni n-gu malu masha mari sha na matu grai yak hkak nga ai lam bungli galaw masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten mung masa hpyen masa amyu myu a majaw, hkawm sa hkawm wa hkrun lam yak hkak nga ai lapran, ja gumhpraw tam lam hta mung grai yak hkak nga ai. Gun rai manu ni grau rawt maga de sha re majaw, bungli tam yak ai sha n-ga, bungli atsawm pyi n lu galaw shi yang, lu ai ja gumhpraw ma mat rai nna, yak hkak nga ai lam, Maijayang Muklum de bungli tam sa galaw ai masha langai tsun ai re. Myen mungdan kata Myen hpyen gumshem dap kawn, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang, mungdan kata gun rai manu ni yawng, lani hte lani grau rawt wa ai re. Shani shagu na, lang rung lang rai, manu rawt wa ai majaw, shani kadum bungli galaw ai mung shawa ni a matu grai yak hkak nga ai lam chye lu ai. Hpyen yen mung shawa ni mung karum ntum lam yawm wa ai re hte, shani kadum bungli galaw let nga ai mung shawa ni, bungli taw mat ai sha n-ga, dinghku kata mayak mahkak hparan lu na matu hte, ma ni a hpaji lam hkam ja lam ni hta mung, grai myit tsang hpa byin nga ai lam, Pa Kahtawng hpyen yen dabang na mung shawa langai tsun ai kaw na chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw Maijayang Muklum kata, lai wa sai aten ni hta n-gu buk mi hta, Miwa gumhpraw yawn 100 jan nga ai rai nna, ya aten n-gu buk mi hta, Miwa gumhpraw yawn 360, 400 grup yin de du nga ai majaw, Muklum kata shanu nga ai mungchying mung shawa ni, bungli galaw masha ni hte hpyen yen dabang na mung shawa ni n-gu malu masha manu grau grau rawt wa na hpe myit tsang nga ai lam, Maijayang Salum tang madun da ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.